Cordial saludo y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Bon siman! Contento cu boso ta den sintonia un biaha mas pa nos por disfruta di otro conversacion hopi interesante. Nos a cuminsa e conversacion di awe, el a cuminsa siman pasa djaluna, pero el a bira asina interesante, pero tambe asina largo cu mi di no, nos a bay partié den dos, pa awe nos bay conversa di e otro banda, e e resto di e cosnan cu nos a nos no a conversa di dje siman pasa. Ya bo sa caba ken ta mi invitado di awe, pero prome cu nos continua cu e conversacion di awe, mi ke recorda bo cu nos tin ongeveer cuatro dia mas pa nomina bo persona preferi of personanan preferi pa Premio Nacional Crioyo di Oro. Bai riba e pagina di Go Cultura Foundation, akinan bo ta bai haya e link pa asina bo por nomina e persona cu segun bo tin cu haya e Lifetime Achievement Award aki. Premio Nacional Crioyo di Oro, e lo tuma lugar dia prome di december den Renaissance Convention Center durante un homenahe di gala cu lo wordo duna na e persona aki, pero manera cu por taba scucha caba, e aña aki Go Cultura a expande e premio aki pa inclui tres categoria mas, Uno di nan ta sostenedor di excelencia cu ta bay pa un persona cu no necesariamente tur ora tabata den spotlight, pero cu si a crea oportunidad pa hopi otro artista, pa hopi otro sernan creativo. Un persona cu durante henter su bida a crea iniciativa y a duna oportunidad na otronan pa nan tambe ta exitoso. Un otro categoria ta un premio di estimulo, esaki lo bay sea pa un hoben of un grupo di hoben Òf pa un edukadó òf un maestro ku ta den e área di arte i kultura. I tambe aña aki nos ta introdusí un homenahe póstumo. Esaki ta bai na un figura ku lástimamente no ta ku nos mas físikamente, pero ku sí a hasi hopi durante su bida pa desaroyo di kultura na Aruba, pero tambe pa komo un muestra di gratitut Na famia di e e figura aki, ku nos no sa ainda ta ken, pero nos tin un idea kaba na e nominashonnan ku boso ta mandando aden, e famia ku a kompartí e persona aki ku komunidat pa asina hopi aña, ku a kompartí e persona aki, ku tambe a hunga un ròl den desaroyo di kultura di Aruba. Pues si bo no a nominá ainda òf si bo a nominá kaba pero kisas a bin un otro nòmber den mente, dal bai. Nominá esnan ku abo ta haya ku meresé e premio aki e aña aki promé di desèmber den Renaissance Convention Center, un anochi di gala kaminda ku nos ta bai omenageá den nòmber di komunidat. Pasobra ta boso a omenageá e personanan aki i e aña aki nos a kibra un rèkòrt nobo danki na boso. Aña pasá nos a yega 1104 nominashon, e aña aki den dos siman i mei nos a pas'é bai. Dus mi ta ansioso pa wak djabièrnè awó ta kuantu nominashon total Tin, y manera mi a bisa siman pasa djaluna, mi invitado di awe, ami a nomina e tambe pa den pa ta den e premio aki pasobra el a crea plataforma pa hopi artista, el a crea plataforma internacional pa hopi hende di nos comunidad cu unda cu nan a bay e tabata tey pa mustra nos con nan tabata triunfa den exterior. Jan Poots, Eddie Peterson, bon siman, bon bini bek. Danki pa un bia mas ta den bo programa. Prome bia ku ki ta pasa. Prome bia i mi tin ku felisitá bo bera i na prome lugar la mi felisitá bo e nominashonnan na su lugar bo sa i nos ta papia riba esei tambe. Si si si. Ku kuantu premio mi tambe a Otorgá. A otorgá ta algo hopi hopi bunita. Mi kier a mi kier a felis mi kier a saluda mi amigo Dòkter Edward Chong. Kende ta esun ku a motivá mi pa mi bolbe bèk. Nice. Inkreibel e palabranan di elogio òf e entusiasmo ku Dòkter Edward Chung a sinta skucha dos ora largu. El a bisa mi, el a kuminsá skucha pero e di el a sigui skucha pasobra no tin niun manera ku el a bisa E no ke sigui skucha. Hopi great. Paso. Ya ta, Jan Putz a laga nos na Aruba ser rekonosí hopi mas di serka ku Ney su trabou tambe, no? Por, por sierto, pa kabi sali di hasi un programa ku Dòkter Edward Chong ku mi invitadonan ku a bai ku mi. Bunito programa Edjean. I mi ta kere Dòkter Edward Chong ta siguiendo bo awor aki. Un saludo p'e. Si, sigur. Saludo pa Ed. I bo tambe ta invitado den mi, den mi, den mi studio. Tremendo. I awe lo ta great pa nos papia. Nos a keda na, na Tropicana Showroom. Ora, ora Edgen drenta den mi studio, nos ta papia di Edgen. Ok, ok, di Edgen. Pero awe nos ta, nos ta. E denan Edgen a nase. Sí, Prácticamente den Tropicana Showroom. Jan Putz tabata hopi conoci tambe, no solamente como periodista y, y, y. treciendo dilanti na principio noticianan deportivo, pero tambe despues fiestanan social, farándula. No se keda einan. Einan no se keda. Ta bon pa nos sa, pasobra dje nami nos ta yega na Anto, Tropicana. anto einan ta drenta e era na Tropicana showroom. Korekto. Bo kusa, Edwin, mi ta respetá bo pasobra Kon bin? Bo trabou, bo ta, mi ta kere bo ta nasi pa e trabou aki. Kon bin Tropicana? Mi no Kon spera ku bo ta bai kòrda Sí, despues mi ta dos kòrda bo. ora unda nos a keda. Mi ta Pero ta kòrda bo. bèrdat sí. Mi ta kòrda ku karnaval mi a aserká, mi a kusa kubri farándula. Mi promé viahe tabata ku Helmut Cruz den Juan Luis Guerra. Wow. Sí. Mi a konta bo kon mi a gana e kaso dilanti di korte ku tur esei. Lanta mi página danki na Orin, Orin Welleman di Diario, kende a guia mi, el a traha mi logo ku mi anto mi potret di Dashi Pushi, el a pone den ambiente, anto tur dje sa mi ta tin mi página, mi a kuminsá ku un, anto mi ta kòrda Yubi Nar, Yubi Nar a bisa mi, osea Yubi Nar tabata e guru di farándula e tempunan, e tin ensiklopia di e esi, bo sinta kombersá ku ne achi, bo ta bai haña hopi rekuerdo. E manera ei mi ta spera ku e por keda rekordá tur e lokual e tin den su den su mente. Un rèspèt pa Yubi na. Hopi hopi lès pa esei ka Yubi pasobra kada bia mi pega ta saka dje mi ta bai ey kon mi ta hinka e palabra aki den otro e ta yuda. Maya lès tambe saka Yanchi Tromp difunto Yanchi Tromp den ofisina mi ku Yanchi Oscar Vidal ke men Nilton Laclay tremendo tremendo periodistanan den diario. Diario tambe ta un otro kos. Nos por papia. Sí, tabata un experiencia. Nos por papia hopi di diario, pero nos pero en todo Tropicana. Tro, diario, diario tabata un tabata mi tabata mi página. Anto e página ya kusa crece. Ora mi kusa ora mi kusa viaja ku Helwood Cruz 440. Okay. Mi prome mi ta acorda difunto Rina Manzura pidi mi bai cubri Miss Universe na Mexico. Ku Diana Escalona. Si e ta otro prome Miss Universe ku Jan Pusa bai Si, kubri? si, si. Ok. Ami sa nada dje kone, mi a Miami den dje, pero bo sa ku mi a pone Aruba. Si, paso mi ta kòrda kon Putza laga nos Korekto. sinti kon hopi nan tabata stima Diana Escalona na Mi ta na Mexico. kòrda ku prome bia den historia Aruba a pone barbecue anochi pa sinta warda Diana Escalona bira Miss Universe. Mi ta kòrda dje mi a bin Aruba bèk, ta tin un taxista no ku era ku kera ku a zundra mi. E bisa mi, sí, bo ta gaña e pueblo ku e mucha ta sali, e mucha no sali, nos a pone barbecue. Pero e tabata un di e favoritonan. No, pero mi di ku e, ruman, ami ta hurado. Hurado. Ami a bai pa apoyá e mucha No, muhé. korekto, I pero. ami, mi por bai bisa e pueblo ku e mucha muhé no ta sali. Bo ta kome, bo tin ku keda animá e pueblo. Pero kaminda e e parti ei, bo sa ku den den na Mexico ku mi a bai ei, e mi a penetrá den e periodistanan no. Maria Conchita tabata Maria Conchita tabata hurado, m'a Maria entrevisté Conchita ta- Alonso? Sí, tabata hurado, Ok. m'a entrevisté. M'a entrevista e casá di Marc Anthony cu a casa cu Marc Anthony. E a sali Miss Universe. En todo caso, hopi di nan, nos a pasa den nan masha bunita experiencia, pero e great ta di henter e e e bishita na Mexico pa un luna largo pa Diana Escalona, tabata como a topa cu casá viuda di Javier Solis. Kende bin Wow. te na hotel saca mi. Ok. Pasobra ami ta un persona, ora mi drenta den periodismo, unda cu ta, ta, Putz, ta ta cu busca nan un mi, manera di, ey, bo sí, mester sí, sí. gaba nan, bo mester papia, bo mester cera frente cu nan, ke cosa ey, pidi nan pa duna reportahe na mi mes, anos ta duna na Mexico, ami ta tur con mi ta, Mexico, semper mi a bisa e periodista na Mexico, ey ta canal nan grandi ta bin cubri con Azteca, Justicia, mi ta acorda, tur mi ta bisa Aruba levanta con mariachi y duerme con mariachi. Aruba es un isla de mariachi. Te enamoró mucho en mariachi. E nan bo ta gana nan curason. Sí, sí, sí. Entonces nan cusa duna Diana hopi publicidad. Entonces, y na e, e bartender, e sales bartender, e ta keda bin dilanti. Anto, cada bia cu nan dunele nan mi ta haña e footage nan, mi ta mand'e pa Aruba, e potret Great. nan. Aruba cosa crece, no? E, e, e Diana Escalona causando furor na Mexico. Ah, e tur e kone mi ta manda pa dia, mi ta kora Aldrich Cruz tabata tuma mi entrevista nan na Canal 90 teme, ma ainda trempan ainda tin noticia. Aldrich Cruz, tempo nan, ta kora tempo bon. Anto mi ta manda e entrevista nan pa Aldrich. Anto e caminda mi pone Aruba completamente ku barbecue, completamente ku nan ta drumi wara Miss Universe e certamen ei. Tabata mi prome experiencia tambe ku e e e e prome ku e certamen. tin e coron e pre e pre final e pre Pre-final? e pre si e pre-final no pre-final juist pero training un training Oh, ok. un training pero Tipo di rehearsal pero un rehearsal pero identico manera. identico. Un dress rehearsal, ok. Anto den e rehearsal nan a saca Diana Escalona Miss Universe e nan a bati alarma. Bati alarma, Aruba nan a prepara caba, Diana Escalona p'e bira Miss Universe, nan a prepar'é pa con e tin cu bay actua, con e tin cu bay haci pa ora e bira Miss Universe, bo mester sa tur e con e flor No, riba dje. no wonder e taxista rabia ora, no? Ya, dje, bo sa, loke mi bisa, bo sa uno di mi suerte ta ta ora cu ora cu e coy Marc Anthony su casá sali. Es un pro, es un, Ta su Miss prome casa. Panamá ese ta ta? No, no, Miss Puerto Rico. Puerto Rico? Ok. Puerto Rico. E, e, Ok. e, e ti que pro, e ta de prome casa di Marc Anthony. Anto, ora que la sali, Colombia tambe sali. Anyway, e, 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 mi tama kibra pa bin bek Aruba. Yeah. E tabata facioso pa bo bin bek, pa bisa pueblo. E nan ta manera rabia. Awor den avion pa bin bek Miami, mi ta tin suerte. Ku mi ta ku e grupo di Aruba nan ta warda nos na aeropuerto, oné? Pero ami no a yega. Pasobra den avion nan a puntra, e vuelo ta yen, esun ku ke keda ta haña hotel tur kos. Mas a bai laira. Mira ke pa trapa pia di hende. Yo, yo. En ke bin Aruba. Vaya 3 dia. Oh, ok. Ey, tabata great. Ay, tabata Pero bo. eventualmente mester yega bek Aruba. Pero ora mi yega Aruba, un taxista, mi ta acorda e nomber di taxista, no, no. Zundra mi, mal zundra, o sea, supone. Yeah. Pero eh, mi dice, ya, mi por yuda. Pero ese tabata ki aña, bo sa acorda? Eh, De sowieso den década 93, 90. 93, Y ese 93. tabata meun aña cu a cuminsa na Tropicana? No. Eh, esey tabata manera E bo sa un bon pregunta. E e Tropicana a kuminsá asina aki? No, Tropicana, promé ku Tropicana abri kaba, Luis Mansur ku ta e doño, e grandi, e ta e e tabata un fanátiko di mi página di Den Ambiente. Oké. Anto el a el a yama mi i di ku mi, Jan Poos, nos tin un proyekto grandi. I mi ke pa abo kubri, mi ke pa abo kanta bingo, abo tin bai buska tur e artistanan, tin un limusin einan. Budi tabata kore e limusin, Budi, Budi. Mi ta kòrda mi sa kòrda Budi no. No. Budi tabata, e tabata un rifero un tempu. No, E tabata bende nobo pa Paul Vel. Ke men asina e Pero e tabata aventura kore, ku e tabata kore e limusin. Tropicana Anto, kuminsá. anto ami ta, e ta kore e limusin i ami ta bai buska e artistanan. Anto Tropicana Showroom tabata tremendo, den sentido ku mi tabata tin e mi tabata tin e tur e beneficionan, e trabou ku Darren ta hasi awor aki ami tabata hasié. Pero ami tabata un periodista, mi tabata entrevista e artistanan, mi tabata. E tabata un kombinashon perfekto, no? Pasobra Putz tin Tremendo! un kolumna di korant, Korekto! anto e kolumna ei ta wòrdu usá, i korant hopi lesá, e kolumnan ei ta wòrdu usá pa promové souiso kualkier Korekto, aktividat. korekto. I i Tropicana Showroom tabata drei riba riba wak. E promé artista grandi ku nan a trese mi ta kòrda tabata Gloria Estefan. Wow. Emilio Estefan. Miami ta sirbi nan. Via ami, ami ta kis ken ta bisa saka potret, ken no, pone nan den liña. Mi Ah, ta dus bai básicamente Putz ta di un manera of otro maneha Sí, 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 sí. e Kiko, entretenimiento Kiko den e lugar. Emilio Estefan ta di mester, ami mester a kore bai food center tempo na e Ok. banda camina Pueblo. Pueblo, tempo, tempo ta pueblo. Mi ta kumpa tur kopanan, anto e potretnan mi ta duna Emilio Estefan. E ta bisa mi unda mi a saka potret, dos anochi nan tabata ta no. Anto nan a keda den den La Cabana. E tur lastima ke lugar ei no ten mas. Oh, bo sa no, ora mi pasa nan poko di hopi bia mi ta biba mi nieto ta bai beach tennis e banda nan mes. Mi ta bis'é, bo sa unda opa marka historia, bo sa e lugar ku bo ta mira aki. Si. Mi anto bo a bis'é poko dia, mi di aki den echo nan nase ta, mi a bis'é poko dia. Mi di aki den, aki den nan, bo sa ken mi tin ku bai hasi un programa kuné, mi ta bai hasi un programa ku ku por ta bo tambe. Pero e meinan ta Eric Clement ku Ofo, Soundman. Ofo Escudero. Ofo tambe tabata traha einan? No, Ofo tabata traha e, e machinan Ok. i, i nan tabata prepara e Ah, mi ta bingo. ko- ei den Nan ku a tabata- konosé Eric. Nan tabata organisa e bingo. Ok. Bo sa, ami ta artista, mi ta ta. Ke men, Awo, ami ta kòrda. No, dat is e artista den bingo ta, ta, Sí. nan ta regla tur kos. Ami ta kanta, kanta, pone nan hari, esei. Pero nos a yega ainda. E show di mama nan mi ta kòrda Sí, tambe. pero nos a yega ainda. Nos a yega. Na Cel, na, na Gloria Gloria Estefan. Ku Emilio. Korekto. Anto bo a kria un, un bunita um, re, relashon relashon ku nan. Pasá, Amistad. si, Emilio Estefan, ora mi tabata kombersá kuné na mesa, anto mi a puntra kiko ta e impreshon di arubianonan. E ta bisa mi, e ta mira den mi wowonan ku mi ta un rubiano honesto, ku ku boso rubiano ta hendenan bon hende, Nos si ku bo bo sa nos ta si ta pone nos sinti nos na kas akinan ke koni. Palabranan grandi ke men. I Emilio Estefan tabata e hurado di di Tarima Sel. Ma mi ke sa mi a konta ful esei Sí, kaba. sí, sí, En di todo Donald kas, Trump. sí. I tur kaminda mi a top'é e ta hopi hopi great ku mi. Awor Pero ken a rekomendá nan tambe pa mi por ta close ku nan bo por ei. Ah, e promé nomber ku ta bini na Zij mente ta, zij ta de eigenlijk promé artista ku ku m'a ku m'a sirbi, pero e tempo ei tanto ku Tropicana Showroom si. Bon, ami e promé nomber ta bini na mente ta Celia Cruz. Exactamente. Sí, sí, sí. Celia Cruz Sí. tabata un di mi artistanan. Favorito, ta Awo hopi pa grabashon i a awo busi kuné. pakiko, pakiko e planta ora bo ta bisa bo tin bo premio. Mas di 25 aña ku tele ku mi programa Put CV ku Tele Aruba Korekto. konstant. Pero Mi celebracion mes mester ta 35 aña. Den farándula? Na, si, den tur cos. Ok. 90 mi a cuminsa, ke na 2025 mi ta bay haci 35 aña. Anto e 35 aña mi a bisa hopi hende caba, mi a hasta papia cu minister Dangui, Dangui Oduber prome cu covid. Mi dice mi soño ta Ku mi ke trese Gloria Estefan ku Emilio Estefan Aruba pa mi dediká mi 35 aña na na e artista ku mas a stima mi ku ta Celia Cruz. Celia Cruz mi ta kòrda el a bin su promé mi e su promé presensia na Aruba ku ami a topa ku Celia Cruz tabata Aruba Music Jazz Festival. Esei ta aña 91. 91. Santana, tur e artistanan ei m'a experienciá nan tambe. Por ehempel, kon bin, kon bin e amistad asina será ku Celia? Awo, esei ta, esei mi ta, ta tin conferencia di prensa, ta berdad? Anto mucho hende den e conferencia, hopi. Periodista. Hopi di afó. Masha hopi bia bin pa Celia. Anto mi no haya chance di hasi mi preguntanan, pero ami keda insistente, manera semper, ma drumi warda ora ku nan ta bai be den su limusin, anto mi a grit'é, mi di Doña Celia, yo soy un fanatico numero uno de usted, usted es periodista de Aruba, pero todos los periodistas de internacional consiguen entrevista, pero nada de Aruba. E di, No, niño, no, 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 no tuma ese mal kiko. E di ku mi, Venga mañana eh, Costa Linda. Ok. Hacemos entrevista exclusivo contigo. Loke ami a lubida riba e koi. Mi no a tum'é na serio, ma kere sigur bo sa. Loke Costa Linda Ta yama. a yama diario. Diario ta yama, Ey, bo ta pone nos cara na bergüenza. Mi di, di kiko? Celia ta warda Celia ta warda bo na Costa Linda. Mi di, ah, ta berdad, ma kere ta wega ta hasi. Wow. E di, kore bai, ba kore bai. I ta sinta ta warda? Sinta ta warda. Kon entrevista ya bai? Kombersa, pero mi entrevista ta ku tape, ainda mi tin nan. Sí, pasobra Jan Putz a higi pasa e grabashon. Sí, mi tin nan. Esei tabata El a duna mi bunita entrevista, pero pa skibi ora ku mi a pone den mi ambiente, anto ku el, bo sa e ta pidi bo, e ta pidi bo pa bo mand'é p'e. Sí. Ok. Mi a mand'é pa su agencia ku ta Rafael Mercado na New York. Anto esei ta di bunita kontakto. Pasobra mi tin kontakto ku e ku Rafael Mercado, anto el a bisa Rafael Mercado tambe, despues ora ku el a wak e relato bunita ku tur e kos ei, El a manda mi postkaart, anto e suerte ta ta ku el a bin pa Lakamana atrobe. Anto ya, ya put stay nan sowieso. Sí, mi tin potrèt kaminda Jadira mi yu, ku e mes Aruba nan tempu hopi mes Aruba ta den den Tropicana bo tin ku handle ku nan tambe. Anto mi ta ta invitá nan bin aeropuerto tambe ku flor ku mi yu, anto busk'é na aeropuerto, anto e tabata gusta e koning. E ta, esei tabata gusta ora su yegada ku su yegada E ta haya trato ei. E ta haya un trato ku flor ku e kone, limousine ta bei, ami den limousine ta kombersá kuné. Masha nice mes hende, anto mi kontakto tabata hopi fuerte ku Celia pasobra Mi mi a mi mi tabata tin e privilegio di por ta patras di stage, anto mi por mi mi por a mi por a mira Celia Cruz resa, mi por a mira Celia Cruz kita su pelu peluka. Wow. Kabei kasi korti chiki chikito. Chikito chikito. Peluka e ta usa. Okay. El a duna mi konfiansa ei. Wow. El a bisa mi ku masha poko hende a drenta den su Kamerin. kamerin. Kon el a sinti putz dia ku el a fayesé? Robert Chandor tambe tabata e únikonan tambe. Robert Ku a Chandor make mi. ku por a drenta den su kamerin. Robert Chandor. Tambe mi tin potrèt ku Robert Chandor na nos a bai hotel tambe mi a invitá. Ya. Mi ta invitá e reinanan ku e muchanan. Pa Mi bin ta konosé sí, tambe. anto mi ta hasi entrevista kuné. Anto Celia e ta manda mi postkaart, anto m'a surprise un bia, ku m'a bisa Rafi Mercado ku no bis'é nada, ku mi ta bai festival di salsa, anto pa colmo m'a bai ku DTU 365 lan, anto ta tin festival di salsa, nos a bai ku DTU 365, tempo nei di Gloria, nan a bai pa Labor Day parade, tempo nei, grandi, bunita DTU a bai e tempo ei. Anto paso mañan tabata tin e festival di salsa den Madison Square Garden, anto Rafi Mercado a regla pa mi, mi tin esei grabá. E ora ku Putz a yega souiso e ta rekonosé Jan Putz? No, no. M'a pone e grabashon kaminda kaminda e tin ku bai kontestá. Pone on kaba. Edje ta den un rei largu bo tin ku para. Ami ta number 34. Ta tur periodista di mundo tabata ten di tur sorto. Bo sa kita bunita bo skucha e entrevista ei. Nan ta bombardi'é, ta tin un señora ku ta guia. E dia m'a siña tur e kone, e ta guia. E periódiko de aki, radio de aki, uba de aki, de ken, de ken. E kort un pregunta, pa ok korta, ah e ta korta tur hende. E ta korta, e ta korta nan pa e ko bai liye. Un pregunta bo por puntr'é. Ja. Anto e Celia ta ta depende kon largu Celia papia. Pero nan tabata dal e preguntanan kontroversial pasobra kòrda bo Celia a a hui for di Cuba. Cuba, si. I ketu bai e e e radio emisoranan na Cuba ta molesti'é. Korekto. Ke men nan ta tira palabra p'e, e tambe ta tira palabra pa nan. Anto e periodista ta putr'é, Si, tal i tal a reklamá ku tal i tal. Anto e ta bombardiá nan bèk. Pero harimentu. Pero e ta un señora hopi karismátiko, gusta entrevista, gusta kombersá ku Pero e a prensa. putz a chans di hasi pregunta e dia? No, Ah. sí, mane e ta e señora ta keda korte ora mi a yega na beurt. I kon el a reakshoná? Ai, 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 mane mi por a pas'é de, mane mi por a pas'é pa bo mes ora. Ku a yega, oh Jampu! Bo sa, echt, yo no sabia ke, bo sa, Un amigo, el a el a wak un emoshoná. amigo. Anto, e nana, e nana, e te awe mi ta usa e, e, e despedida di dje. Ok. Ku estoy aki kon, mi a bisa por mí ke dis, mi a puntra kon ta bai kuné, ku ki, pasobra bo mester ta lié, no? El a graba un. Sí, anto mi di kuné al final, manda un saludo para Aruba. Anto nan ta bisa, estoy aki con champú en Madison Square, un saludo para Aruba. Esei a putsa usa den Sí, anto programa. e ta dal mi hari. Anto, anto, anto el a puntra mi, dale da risa Jan Pus, ma dale hari. Mira ki tur e periodistanan hari. Despues di e entrevista, e periodista di puntra mi, ken mi ta? Yeah. Kon por ta posibel Yeah. ku Celia ta duna mi antenshon asina grandi? Awor esei ta nada. Danki Dios ku bo tin un Ofo, bo tin un Rember, Rember, bo tin un Bobby, bo tin un Steve, bo tin ful un konstelashon di dito yu ku tabata den Madison Square Garden e momentonan ei. Esei tabata e anochi debut di Marc Anthony den Festival di Salsa. E prome anochi di Marc Anthony, mi tin e potret ei, ku su bandera di Puerto Rico. Celia Cruz a habri e su su anochi. Bo mester mira kon e almanan den Madison Square Garden tabata grit'é. Anto den e gritamentu ei ta manda saludo. Anto ami ta saka potret di dje bounan. Un gran un saludo para mi amigo de de Aruba. Un saludo para Jampu de Aruba. E ta grabá? Esaki ta grabá E of pide e mi pide no ta verwacht. Ok, Pasobra ok. bo no maki drenta ku grabashon Ku ei den. grabashon, ok. Pero p'esei mi ta bisa bo, Great. Bobby Nan nan, mak mi si. Bobby nan a Nan ta, skuch'é. nan ta testigo di esei. Bobby nan a skuch'é, Sí. pasobra ora mi a topa nan pafó, nan a brasa mi, oh, oh, bo surprise. Nan yama mi Pututi, no. Pututi, bo surprise, bo so, Great. oh, oh, mi me a ku e kepa vel. Ora Des ku. danki na Jan Put, Celia a siña stima Aruba tambe. Ami no sa, bo sa, pero e, el a stima mi. E ta tin un cariño special pa Jan Put, Un si. parti masha, masha importante esaki ta. Mi a sa ku nan ta bai ku e ultimo gira di Fania All Star. Bo sa kiko ta Fania All Si, Star? E claro. tempo ei, Fania All Star tabata Fania All Star, no? No wega. Anto Celia a prepará un, un, e di ku mi ya pues, esei si e ke pa mi bini, pa mi, e ke pa mi bini, ta serka. Rafi Mercado a zòrg pa mi tin un kamber, banda di nan kamber. Ok. Anto ku nan limusin, den nan limusin, mi a bai Sábado Sensacional. Wow, Riba, ok. nan ta graba riba djaweps anochi. Anto e. Djaweps, djaweps nan ta graba. Ora nos yega ki limusin, ami ku Celio, ami dilanti, pasobra Pedro ta, Pedro ku ne ta patras. Ami ta dilanti, mira aki, bo sa unda mi a sinti mi orguyoso di ta urubiano. Ora mi mira un fila di hende, esei a pasa tambe ku kuater kuarenta na San Domingo, esei tambe mi por konta bo. I moki Job di Kòrsou ta prueba di esei. Pasa den un fila, pasa den un fila di hende, ami den, ami den, ami ku e integrantenan di kuater kuarenta ta bai. Esei ta un otro kos. Anto moki Job den un fila di hende ya tardi pa drenta nochi. Mi un kono Venevisión. Venevisión, un fila di hende, ami ku Celia ta tratando ku un limusín, nos ta bai stret den. Caminda poco hende por drenta. Por drenta. Den nan e den mi di tur entrevista den. Awo. E mi a entrevista tur hendenan di di Final Star. Anto mi tin e ne graba caminda si el ta bisa estoy aki con Jean Poos en Sábado Nacional con Final Star. Mi tin e graba. Esey tambe mas un bunita entrevista cune. Anto esaki ta great. Mi ta tin mi programa na Galactica tur diasabra atardi. Anto mi a bin Aruba djabierne. Anto mi tin ku graba audio, m'a grab'é audio, audio ta grab'é, anto m'a skibi. Ku diasabra mi ta pone e grabashon di Celia Cruz promé ku Sábado Nacional pone anochi. I el a bai diasabra? M'a mand'é den Galáctica anochi el a bai, pasobra nan a grab'é. E koi pa mi tabata great. Pero bo pus den Tropicana. Ya pus no a conoce solamente e tiki artistanan aki. Ya pus a conoce hopi mas artista. Bo sa un parti Tommy ke afsluit di Celia, sorry no, afsluit di Celia cual ta hopi algo historico tambe. Dia cu nan a menciona cu Celia a fayece, difunto Ruben Garcia a yama mi. Mi digo no, wara mi a yama Rafi, e oficina di Rafi Mercado. Oficina di Rafi Mercado a duna mi e number di Hotel Avila na Barranquilla. Mi a yama e Hotel Avila Barranquilla. Mi tene, mi, mi, bo sa kita bon di mi, mi ta cusa, mi ta cusa graba prome cu, prome cu mi yama. Bo sa ta graba. Bo ta tene tur cos. Nada fake. Bo koné? Sí, hola, ¿cómo está? Aquí con periodista, ¿cómo se llama? Yo como mencionaba, periodista de Aruba, ¿cómo se llama? Periodista de Aruba, Jean Paul, eh, si puedo comunicarme con Celia Cruz. E di un momentico, mira que e señora ni a bisa mi nada. Celia, hey, Jean Paul, que... Ey, ela queda contento cu mi llamé pa mi explica hendenan di Aruba que ta bibo. E no ta morto. Mi tin tur e kone grabá. Wow. Anto bo sa ki ta bunita e entrevista di Madison Square Garden? Hopi, hopi great. Hopi entrevista nice. Bo sa ki ta great di Celia tambe? Ora e bai e tempo nei, abi ta hib'el subi trapi di avion pone te den first class. Dun'e brasa, I baba bo baba. bek. Wow. E tempo nei. Kosnan ku bon por hasi awoki Awoki ma. bo no por hasié. Ya putz mi ta mi ta mi ta keda bai na Tropicana No, pero paso ta. un pida so di Celia. Bo sa dico, bo sa e pida aki ta e parti great di Celia. Ku ta? Ma sinta den den e den sinta wara pa e ora nan yam'é pa e bai te na final. Ma sinta kombersá kuné atrobe, entrevist'é atrobe promé ku e bai. Anto den e entrevista ei e ta konta ku e ta bai Miami. Na unda e tin ku partisipá riba kaya pa pidi plaka pa yuda hende pober. Anto nan ta rekoudá miyones pa hende nei. Celia ta konta mi hopi kos e ta hasi ku hopi hende no sa. E ta hasta bisa mi. Ku Jampo, e tin gana di duna mi un sinku, sikiera un sinku, dies dòler. E no ta mira plaka. Pasobra tur kos ta wòrdu pagá pa nan. E no ta mira plaka. E di ku mi ta Rafi Mercado tene todo e dinero. Todo esta areglado pa mi, no necesito dinero. Bo sa pa mi, pa mi duna e hendenan e tips, e kimen e e Des pa semper ta un hende hopi, hopi pari hende ku ta yuda e rond e down to earth i humano. Mi tin postcard di Celia for di Japon, Buenos Aires, varios pais, e ta manda postcard. Ki aña el a fayesé Putz? Esei tabata doló. E anochi ku el a fayesé mi tabata na Panama pa kuenta di Miss Universe. E mes anochi ku el a fayesé, mi a pèrdè mi kámara e anochi final ei. Mi a pèrdè mi kámara e mes anochi ku Celia fayesé. Sí, anto. Dus e planta pa 35 aña ta wòrdu dediká na e komo un figura ku a signifiká hopi pa Jan Putz. Edson Kelly, Edson Kelly tambe ta un di e pruebanan ku el a topa e kasá Pedro den avion. Edson ta traha ku oficina di turismo na New Jersey, na unda Pedro nan ta biba. Anto e suerte el a topa ku Pedro, anto el a bai kuminda Pedro, el a bisa Pedro, soy di Aruba. E prome kos ku Pedro, Jan Putz. E prome kos ku Pedro Jan putri, Putz. manda un saludo para Jan Jan Putz, Putz. sí, E serio, anto e sí. koe pa mi. Nice. Anto bo sa ken ta un otro artista ku a bira un bon amigo di mi? Mi a keiru tur kaminda, dos artista, leyenda grandi. Un ta un ta na bida i un un a bai. Pero esakinan ta leyenda ku a kore ku mi den outo rònt Aruba. Ku ta? Jose Feliciano. Ta sa ya por si bisa Jose Feliciano. I Tito Puente. Tito Puente. Wow! Ok, mi ta kòrda un biaha Jose tabata na Aruba pa un konsierto den un otro hotel. Segun mi ta na principio di di e milenio nobo anto ya por ta papia cu mi. Anto Ok, pero wara wara mi no ke bay nan. Pasobra mi ke yega na Den Ambiente Awards. Bo tin bon memoria si, e milenio Si, nobo. mi So ke el a yega habri milenio. I den ey den. Ey den, habri milenio desea mi amigo Jan Poes. Mi Bon mester aña. mi tene riba MD grabao somewhere. De desea mi mi gran amigo Jan Poes un feliz año de dos Un mil. un di e miho cosnan cu a pasa den Tropicana Showroom banda di Bingo, shownan di di mama, shownan di di tata, hopi concierto grandi. Un di e cosnan di mas importante pa nos como artista tabata un proyecto cu Jan Putz a cuminsa cune segun mi na 94 cu ta Den Ambiente Awards. No, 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 no. Ah, Jan Putz a cuminsa prome cune? No, apenas pa drenta na 92 pa cuminsa cune. Dicon, dicon Jan Putz a bin riba e idea pa crea e premio ei? E prome premio, bo sa cuanto premio mi a duna? Ai, ai, mi ta kòrda mi Rugie Marchena a a trae script, anto e a hasi tur e trabou. De, 92? Defunto Ruben Garcia tabata MC. MC. Nos a duna por lo menos un 180 premio n'ei. Pero esei ta total den tur e añanan? Shen, no, 180 premio den e mesun anochi ei. Pali Queen nos Buchi, Buchi Wella a trae Oh my e God. dashi bushi di Sí. Pali Queen. Maya, 180 premio. Pero esei ta e promé aña. Bo sa mi ta. Pero ya putz, dikon? Dikon e premio ei? E premio bini, kual a nase trope? Dor dor di mi pagina di De Ambiente, no? Ok. Anto, mi a disidí di duna tur hende premio. Mi ta kòrda despues di Yanchi Tromp a subi, el a bisa ku nunka e subi den e premio, promé premio. Mi ta kòrda despues di Etty Toppenberg a bisa di kuarenta aña e tempu. Nunka el a haña. Nunka el a haña. Amado Rosina tambe a subi. Un fila di nan. Pasobra tabata un anochi di gala, no? Anto tu, anto bo sa ki tabata bunita echo de, mi tata, mi tata invita e tempo e Boy Dap. Si, tabatin hende ta bin fi Kòrsou. Duna Kòrsou premio, e periodista di Kòrsou ta bin. Bo sa kiko pasa? Nos lo lubida riba e parti aki. E premio aki a bin pa uni Aruba ku Kòrsou. Ate Bo sa asina tantu kos pa pasa No, pero wa, no, nos, nos, awe nos a por yega dos ora No, e na e premio nase. E na e premio nase dia ku ku e na ma nase den farandula tambe, den RCA. Ora ku Aruba no a gana e premio di tumba di ABC. E habia un bululu, e amo entrevista. Anto esei a inspira je puts pa. Si, e na mi mi prome entrevista tabata ku Dobler. Bo sa ke mi entrevista tempe ku Dobler. Tabata su, tabata su ta Lionel Richie mi tabata entrevista. E tabata, Dobler tabata mi idolo grandi, no? Anto e tempe Claudius tambe tabata grandi. E e tempe ei mi tabata entrevista nan. Anto e nan e pagina a crece. Pero e interes tambe pa e premio eri, pa Jan Putz crea e premio. Mi tabata tin Giovanni Atalita, bo ta corda? Sí, claro, Anto sí. el e tabata tin la prensa. Anto ami tabata manda, tur mainta trempan mi ta core bai na la prensa cu envelop manda e potretnan. Pa e publica. Anto skibi, no? Pa e Ok. asina cu ta bay. E ta- Anto nos tabata tin un intercambio ora pa Ok. pa drecha cu. E tabata facil pa por a haya sosten financiero pa un proyecto manera den Ambiente Awards of e no tabata costa hopi E cen? suerte tabata tin cu di mes maya Tropicana Showroom. Ja, bera. Maya tur cos. Cu ta inclui sonido cu luz E cu. e e e e plakkaatnan M'a pasa res pa e sponsornan, m'a pasa aki, pasa allá, m'a haña e plaka pa pa e plakatnan. Ok. E pasashi m'a haña ku Air Aruba e tempu ei. Hotel di mes tabata tin nan kaba La Cabana ke men mi ta tin mucho Mi ta ke kòrda. m'a probechá bon den sentido di hasi Ya. e e award mirando El a keda krese tur aña, mirando no? e e e privilegionan ku mi ta tin e tempu ku ami a traha e privilegionan. Pasobra ora bo tin credibilidad, Sí. e camindanan E ta ta habri. habri. I ami a usa e camindanan den bon cos. Ta tin un aña cu Jan Putz a trece Dominico Herrera cu cu Ah, esey tabata Un tata e, concierto esey di ta, siglo su su esey su tabata e anochi cu Padu a cay. Padu a cay anochi? Sí, anochi nos a bay duna pa, paso mañana nos a bay duna Padu su su placa den, cu Jossy, difunto Jossy tambe, nos a bay duna el den hospital. Mi ta kòrda. Esei ta bini Ah, dia ya ke la putz kai. ahi, pero ya putz ahiba nos tambe tof no? Sí, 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 Mi ta sí, kòrda. sí. Nos bai wak Gloria Vega tambe ta den hospital e No, tempo, mi ta no, kòrda. wel mi no a bai e dia. Ta tin un No. biaha nos a bai ku Jan Putz a saka nos potret. Brigitte Cruz ku ami, ku mi sa ku Ah, artista wow, mas. wow, wow, sí. Pero, ok, mi ta ta sa ku Jan, of No, por pero ta mi ta kòrda Ma vag hopi ku premio mas hasi. Te ki Ma trese aña? Johnny Ventura, bo ta kòrda ma trese Sí. Johnny Ventura tambe. Esei tabata un premio grandísimo. Te ki aña Jan Putz a entrega e premio aki? Te ku ki aña? Ai, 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 a sido bunito. Ai, ai, te Ta 97, No, 98? e ultimo premio mi ta corda, no, despues a bini despues, pero e un di e premionan tambe ku mi ta hopi satisfecho di dje tabata e, m'a cambia mi premio den ambiente, m'a cambia pa Padu, premio Padu del Caribe. Un bia Oh, nos hacié, nice. un bia, un bia nos hacié y esey no, Cesar Rolarte a sali cantante di aña. Anto defunto Helbert Cruz tabata den Chichi Peralta. Anto Chichi Peralta nan invita mi pa nan opening, nan inauguracion, m'a bai cu Helbert, dia nan apertura di Chichi Peralta. Y m'a crea un bon band cu Chichi Peralta nan cu defunto Helbert Cruz pa bai basta concierto cu nan na San Domingo, Puerto Rico, m'a sa m'a handle hopi cu nan. Anto e ora m'a i m'a duna Chichi Peralta e premio. Ki aña esaki tabata? 98. 98. M'a duna, Ok. m'a du, no, m'a duna 97, paso 98 m'a bai cu, cu Chichi Peralta Viña del Mar, Chile. E tabata 97, den december. Wow. Mi premionan semper tabata 97. Y na fin di Na fin di aña. aña, semper, 97. Anto, m'a bisa Chichi Peralta, nan a haña premio, pasobra nan tabatin mester di exposure e tempo ei tambe, no? Ja. Anto, Ma m'a duna pre, m'a duna Chichi Peralta e premio cu e banda musical internacional del año. Ha, Helbert keda contento, Chichi a bin cu manager, nan a bin Chichi a bin acepta e premio aki riba nan a stage, bin cu toch? manager grandi. Mi ke sa mi ta Nan a tende. bini cu nan manager front, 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 nan ta sinta hunto cu pa difunto Padu. Anto m'a bis'ele, mi di cune, señor Chichi, ponga muy, muy buen atencion a este cantante arubano, Cesar Olarte. Ok. El a pone atencion. Cesar a bai era. Te momento ta cubri hopi koe Kòrsou, el a bai era. Despues, mai un yamada di Helbert Cruz. Riba un djasabra anochi. E bo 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 sa unda Helbert ta, bo sa unda Cesar ta, duna mi bo por duna mi su number. Mi di kuné warda un rato, mi ta duna, mi di kuné warda un rato, mi tin ku sera telefon pa mi haña e number mi ta yama bo bek. Of yama mi den dies minuut. Ma duna suficiente tempo. Mientras tanto mi me yama Cesar. Osea el a bisa mi, mi dico, dicon? E di, oh, yama, yama, nos tin cu haci, pasobra Cesar ta bay forma parti di Chichi Peralta. Mi di, si, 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 Chichi a core cu Andy. Mi di, wow, bon noticia. Mi di, duna mi dies minuut, mi ta core aña. Pasobra por ta e ta tocando, mi, e ora mi ta yama Boy Today, mi ta yama e otro pa bis'e, ok, wak bo haci bo best, pasobra nos mester dje awor aki mi Chichi ta para banda mi aki. Mi a yama Cesar, Cesar kohe telefon di bia. Mi di Cesar, mi tin un bon notisia pa bo. E di ki notisia? Mi di, tende aki ruman, Chichi Peralta mester di bo ruman. Gaña! Bo mester Cesar su style. Mi di ku tende aki, den un par di minüt bo ta bai haña yamada. Mi por kere bo, bo ta kere kiko? Mi a sera telefon, mi di ku, mi di ku Elba, tende aki, Cesar ta prepara kaba, ata e number aki, yam'e. Zis a drenta den Chichi Peralta. E un storia atrobe. Nice. Pero putz, mi a salta un cos desde siman pasa. Y mi por imagina, mi mi por papia pa Jan Putz, pero mi por imagina cu kisas esaki ta un checonan cu por ta nos cu a mak e cos, loke mi ta bay menciona aki mey kisas no ta, no ke papia mucho di dje. Pero na aña 94 Jan Putz tabata riba un lista politico. Eh, eh, no. No, nos no ta bay papia mucho dje Awel, esey, pero, eh, eh, pero ta- eh, con ta e, bon, eh, ta bon, eh, ta con bon, e eh, ta bon. experiencia Esey, tabata? awel laga mi bisa bo, esey tabata, bo ta corda difunto Gaby Flores? Sí, claro. Cantante, toch? Gaby Flores semper e tabata e tabata presenta na Alhambra e tempo ei o na Divi Divi whatever Alhambra mi ta kere. Gaby Flores semper ta pidi mi entrevista. Semper mi ta bisa bo sa mi ta afo mi ta afo mi ta bai bin bek e tempo mi ta fiaka masha hopi mes. Anto e e un anochi mi digo Gaby ya awe no awe mi ta ei bin yega el a yega na diario mi a cuminsa entrevista Gaby. De ke feliz memoria. Mai un llamada. Aquí tengo Luis. Me dice su Luis, ¿cuánta Luis? Su. Dile aquí, mi quiero bin ahora aquí saca mi. Me digo, no, pero mi tu entrevista. ¿Quién te paga? ¿Es artista o fami? Mi ta Ah, Luis trapero. te doño di, Di di Tropicana. Tropicana, ok. Me dice, ok, ok, ok. Me dice, Después Me puso digo, bai. me digo, Gaby, Caba que pero entrevista. teme dat celular, no teme dat Telefon. telefon. Sí. Me digo, Gaby, e dice, ken papi ocupa así, nee? Me digo, nee, no, ta mi, a mi base trabou, doño di Tropicana. Mi digo bai. Mi digo bai. E digo, ah, ma, mi sinti mala suerte ocupa, so. Puso bai. Ma bai. Ma bai te na banda di Tierra del Sol nen. Un E cas tem, e nai ora. ta biba. Yega topa ku ku Luis ku apel den boka. Ainda ta kore apel. Suso? Bai ta kau e Of apel. ta tin mas hende se No, ke suso. Ah. Kau e apel. Misti bo! Bo pone nga mi tambe. Mi digo ne kiko, amo spanta no. Mi digo kiko sa ke wo. Bo pone nga. Mi digo bo Luis ta kiko mi pone nga. Bo ta bay bira politico awe nochi. Mi di, ami sa nada di politik. E di ku mi, bo ta djis campaña den bingo. Kla. Den bingo, e den so mi ke bo campaña. Mi di, bon, mi ta bay purba no. Anyway. Dus Jan Poets e anochi caba dicidi, ok bon, mi ta bay riba lista. Oh, mi bay. E anochi nan saca mi noticia pa su mañan. Ay, mi ma. E prome cu a critica mi ta Leoncita. Pero, ya, E ok, ta nana. politica, no? Ey, laga mi bisa bo, no? Fe dia mi a subi riba lista di hola. Con e experiencia ta? Prome cu subi riba lista di hola, kere mi, Jan Poets no ta ta tin ningun Enemigo. Enemigo. Ningun hende ta invita. Tur hende ta gusta mi hari he bo mester asina mi ta ta campaña pa mi mes. Pero politik, mi a drenta den e politik cu un lema. Bo a acorda e lema ei? No, mi no ta acorda ei. Un pais sin cultura ta un pais bashi. Ora ora Gleber ora Gleber invita mi pa mi duna discurso. Esei mi ta yega bisa. I un pais sin kultura. Sí, pero mi ta papia nada mas. Esei so mi ta bisa i pa bai nan. Basta hende na grita na aplaudí. Te nan, mi tin un speech pa duna. Kla, esei ta ta mi lema e tempo ei. Bo comprende? Pero e. Well, e ta berdad sí. Un pais sin kultura ta un pais bashí. Mi ta sa Jan Putz a tin e lema ei. Ata un otro ku a pega ku mi ta Nohat Mansour. E di ku mi, ki bo ta bay drenta politik? Bo no sa nada di politik. Pero, pero, Jan Putz. Nohat. Kuanto, kuanto, kuanto siman of luna di kampaña tabata? Jan Putz ta kòrda? Ah, mi ta kòrda, pero. Pero kon e eksperiencia tabata? Jan Putz ta kòrda esei? Bo sa, e prèt ta, e prèt di e koki ta, e ta grabá den e jokenan di Dobbelere, un biaha mi bai ku Pachi Damon, Anto doblero ta falta algo pa caba su chistenan di fin di aña. Ok. Anto e den ma grab'é. E den, e den e ta grabá. Mi tin ku bai busk'é un dia di nan aki. Ah, mi ta sa esei. Anto pasobra, e, e, Luis a duna mi 2000 florin pa mi parti. Pa, pa, Ok. pa mi kore kampaña ku 2000. Wel, m'a kore den dos, tres dia en m'a parti e florin. Tur a bai, 2000, ni a resta pa mi. Awel, ora ku ora ku elekshon ta yegando su parti Kulminante. kulminante, ah, prome ke kulminante, e eksperensia ku mi a haña, mi no tabata sa ku tabata tin asina tantu hende. Sin bergwensa durante campaña. Ruman, ora bo bira politico, nan ta plunder bo. Mi tin famia, mi tin felicidad, mi tin cuminda, mi tin kico, yon kico, mi tin famia pa vota pa bo, mi tin kico, mi tin kico. Anyway, ami ta bay saca Luis, Luis, tal, tal, y nan ke pidi esaki, ok, chup, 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 chup. Nos a duna. Ta dat yu un, ta dat yu mi un brother cu mi a traha cune den casino, Bebe Luidens. Awor ta na Hulanda. Tambe campaña? Bebe van ananas Luidens. Asina nos ta ta yam'é. Un gai masha gato mes. Brother, hopi bon brother yu. Ami cu e ta brother. Anto e a pompa mi si den el den el a bisa mi tene ki mi tin un famia masha grandi mi bin raspa e tereno aki pa nos. Y nos ta vota pa bo. Amo bisa cu Luis nan a manda chubato nan a manda kiko un tereno masha grandi mes. Y nan a vota pa put. Awe trata bien. Ora ora defunto Rina tambe a prepara un bus pa mi cu bandera cu cu. E na aña 94, imagina bo. Koki ta zona manera un campaña grandi. Ola contra MEP e tempo, no? Sí, mi ta corda. Ta hopi con mi por conta bo, pasobra nos a bin cu binomio de oro. Nan ta kere pa binomio toca pafó, nos, ami mester bai la di corte. Wow. Brinca caso, e ora binomio bin toca paden. Jan Putz ta corda cuanto cen e campaña di Jan Putz a costa e tempo ei? Ami no sa, m'a pasa bon si. Si? M'a viaha bai busca bino. Y, y despues cu, cu Ola a forma. No, awor e, e 2000 florena no. Ah. No, Ma kere na caba. No, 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 no. Esey na caba, pero tende. Ora cu, ora cu nos, ora cu mi cu mi ruman mi ta core, mi a busca mi ruman pa ta bodyguard pa mi, mi ta core, Lorenzo. Nos a kore rond. Ma bai e tereno ku nos a raspa. Pa mi wak kiko ta kiko. E ki bon por kere. Yega haya borchi otro politico ariba. Borchi gel ku kora. Nel su un kop masha grandi mes di Nel Oduber. Danki Jan Voets. Full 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 e lugar ku full slingernan. Wow. Stage. Ma yama bebe, mi di bebe, koki asina asina no bebe. E di oh, bo sa, ami no a bai e koki. Mi di como ke mi no bai, pero como? E di mi ta mi wela, mi wela, mi wela ta mep mep, e ke tende nada, el a reña ta ki kurason, nos mester komplase kuné. Mi di ok. Wow, Rosa full e tereno ei. Esei ta politik. Si, si, si. E 2000 florera. Luis a yama mi, e dico, konta, konta, mi dico, tene aki Luis, 2000 voto sigur. E di, dikon? Pasobra 2000 flanene ku mi a duna, mi a duna hende the right person nan. Nan a hura mi ku nan ta vota pa mi. Vota pa Jan Put. I? Mi dico, awor Luis, 2000 voto. E dico, bo, bo, bo ta bira un parlamentario ora, bo, bo bira un minister. Mi dico, Luis, ami ta prepara mi con ese. Minister Peterson. Pero maya 333 voto. 333? Tempe, tempe. E hendenan di bingo vota pa mi. Se ta hopi voto Jan Bosman, Ai. aña 94. 94. Bo, te hasta awe. Pero bo sa kita ta great ku. Tres, tres, tres. E, e, esei ta e úniko tempo ku, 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 ku ola drenta gobierno ta. So ora malaga ola, ola drenta mas. Shona, mi ke recorda boso pa corta nomina Premio Criollo di Oro. Nos tin un promo ku ta 4 dia mas. E premio aki bo por nominá pa dia dieseis di òktober nos anunsiá e nòmbernan. Ora nos bin bèk, no bai niun kaminda, ora nos bin bèk nos ta kombersá un tiki mas ku Jan Putz. Krioyo di Oro, kreá i presentá pa Fundashon Go Cultura, ta un premio prestigioso ku ta wòrdu otorgá na un baluarte kultural den e área di arte di tarima. E baluarte aki ta wòrdu nominá dor di públiko general durante un kampaña di nominashon ku tin un periodo di durashon di mas ku un luna. Premio Nashonal Krioyo di Oro a nase na aña 2021 durante un homenahe históriko dediká na Jossy Brokke den Kas di Kultura. Durante e anochi aki, Jossy Brokke a wòrdu sorprendí ku e premio nashonal aki trahá dor di eskultor arubano Gilbert Senchi. E premio aki por wòrdu konsiderá komo un Lifetime Achievement Award pa e baluarte su aporte di bida largo na desaroyo kultural di Aruba. E segundo aña, e premio a wòrdu otorgá na Maybelline Arends Cruz durante un anochi mahestuoso rondoná di tur su alumnonan ku el a guia durante mas ku sinku dékada. Ambos premio a wòrdu otorgá dor di Gobièrnu di Aruba den nòmber di Ministro di Kultura, Fundashon Go Kultura i tur esnan ku a nominá e persona aki pa ta e Krioyo di Oro di aña. Abo a nominá bo Krioyo di Oro p'e aña aki kaba? Nominashon ta habrí te ku djestres di òktober venidero. Bawaki, Premio Nacional Crioyo di Oro, bai nominá bo faboritonan p'e aña aki nos homenageá esnan ku meresé esaki. Jan Putz, na prinsipio di nos kombersashon siman pasá, Jan Putz a konta mi di e bida den trahando den kasino foral i ku e tabata basically bida di un un playboy, un bida ku ku bo ta gana hopi sèn, ku ku bo por kumpra kiko ku bo kier, bo por hasi kiko ku bo kier. Pero spesífikamente e bingonan ku Jan Putz a ta kanta den Tropicana Showroom. E tabata, impreshon ta ku e tabata super eksitoso, pero e tempu tambe bo bo por a gana sèn manera ku Jan Putz ta gana promé. Bo sa si nos hak ola ku e bingo e tin su historia tambe. E resultado den voto. No, e tin su historia. E tempu nei, ya, bo pensa e kosnan aki bo ta trese nan padilanti ta kosnan ku a pasa kaba, tabata realidatnan di bida. Ku mi por laga e nòmbernan aki afó. E tempu ei Hendrik Croes tabata minister di hustisia. Anto ola tabata nada nos no ta haña den e bingo ei, den Tropicana. No tabata nada fásil pa nos. Pasobra ora nos a kuminsá ku e bingo. Nan a stop nos. Nan a prohibí nos. Di hasi bingo. Bingo, korekto. Dus e vergunning ku bo lo tin di mester mi ta imaginá pa. Sí, pero e ora ei e kredividat nan a nase e nan a ofo eskodero tambe tambe ta un di e pruebanan. Tambe a eksperensiá e partinan aki i Eric Clement. Nan ta esunnan ku ta eksperensiá. Anto ami tabata e right hand E tempu ei, ah, John Angela tambe tabata e right hand di Lu, di Lu, di Luis, Luis Manzur. Manzur den e parti di mane, maneho. Pero den e parti di, di um, um, parti público, ami tabatin ku hasi e trabou ei. Ok. Ke ben bai radio, bai papia, Ja. skibi, anyway. Ma ami ta dilanti korte pa defendé Tropicana. Defendé Tropicana. Dos biaha mi a bai dilanti korte pa defendé. Un di binomio di oro, anto un di. E p'e bingo mes. Un di un un di p'e bingo. Ok. Anto e nanan nos nos a bin ku e idea ei, mi ta kere John van de Kuyp tabata e masterplan e tempu mi ta kere difunto John van de Kuyp e tabata e abogado di nos. Anto e a bin ku e idea ku si bo bin duna e instancianan caricativo algo, bo mester bo mester bin na un aanmerking pa un vergunning pa e bingo. Ja. Anto asina nos a bai dilanti di corte, nos a gana e caso. Cu e idea ei. Anto p'esei mes hopi gruponan caricativo a nace tambe tempo ei. Agora Rupi Rupi nan ke nace di bia tambe cu amor y paz. Basta grupo a nace tempo ei. Anto tur siman nan ta haya beurt. Ah, dus dan, cuanto cent nan ta haya? Puso cori coi? Mi ta, eh, tanto por ciento, no? Anto, Wow. du, anto, mi tin e potret dan boy, anto, mi ta cora, nos a invita a, e, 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 a mi dor mi ta bai sábado sesional hopi, ma bin cu style di sábado sesional. Den e Show. bingo. Sí, bo ta cora, no? Sí, ma canta den varios Sí, lugar. ma laga nan traha un intro pa mi. Caminda nan ta nan ta introducí mi, nan ta bati man, un sa mi cu mi dashi fushi. Ey, con ta un cos, manera ta am, mi ta ta sinti manera un amador un benda yan nan. No, pero nan tabata stima mi. Nice. Nan tabata apoya mi, nan tabata nan tabata echt stima mi. Poko dia mi a topa, ki ora mi topa nan unda ku ta nan ta bin brasa mi. Poko dia mi a topa un otro hopi bin brasa mi. Ta ta bin bingo nan. Sí, sí, nan ta stima mi, nan tabata stima E mi. putz mi no ta sa di e parti caritativo ey. Mi no Sí, ta sa asina nan ku- nase. Ok. Anto, eh, nan ta ta bini, anto nan ta sinta na banda. Ami ta canta, Ah, anto ja. nan ta sinta na banda, pasobra nan tin un trabou bes, nan ta bai paga. Ja. E, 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 esunnan ku gana. Korekto. Pero e bingo e tabata un di e bingonan úniko. Mi ta tin e suerte, privilegio di tempu nan di konta ku un sosten grandi asina aki di Luis Mansur, Ja. ku tabata kere den bingo, tabata kere den duna premio. Nos tabata rifa kas, auto, bo ta kore autonan? Ta kore autonan. E, nos tabata rifa. Mi tin potretnan, kaminda ainda, danki Dios mi tin e potretnan. Ku ta tin hende, bo sa, ku brandweer ta bin stroba nos. I ami tabata, mi ta kòrda mi ta dor mi ta hasi mi mi ta usa mi influensia den komo prensa, mi ta papia duro ku e Brandweer tabata bin stroba E ta bin stroba i ami ta esun ku ta bai para e kuenta di brandweer mi ta esaki esaki anyway nan ta bisa ok ya puso otro bia ok ok. Pero ya puso e bingonan kita ta yen konstant no. Konstant pasobra ta tin bon premio. Pero ta tin e ta tin bon kontenido. E ta tin wak e nan ta kome bon ta tin bon Casi cuminda nan ta haña. Wow. Sí of no? Drinks, ki ora Sí, e nan drinks kier? mi ta acorda, sí. Cua drinks cu nan kier? Nan ta haña premio. Ta otro cosa que nan ta haña premio di weekend stay. Bo ta comprende? E, e, e premio di weekend stay Tabata tin nan ta gana weekend stay, nan ta gana premionan bon e tempo ei. Ora bo tur djadomingo e bin ei tabata tin por lo menos un mil sinku shen hende nei. Ora di un premio grandi fin ei nos a pasa dos te tres mil hende pafó. Eric Lamena ku mester a pone waya ku speaker mi ta kòrda ku yen kos. Ke men den e lugar ei bo por a pone 1500 hende? Paden. No, pero ora bo Sowieso ta tin pafó, no, pero den den e sala ei. Paden tin por ta ocho shen. Pero full e ora bo ta full un seron ta tin. Sí, sí, sí. Tur hende riba nan jackpot un pasobra nan ta bo mester nan ta sigura nan jackpot tambe no, ta esei ta te wega tambe no. Anto Bon tempo putz. Anto ama nase, ama bin ku e idea di durante pausa ta laf. Aba bin ku idea di di trese entretenimiento. Mi ta mi ta kòrda mi tata traha na Hit 94, mi a kusa na Hit mi saka Johnny di un or di merdia anto manda mi kaba mi ta kore bai Tropicana. Si, audicion a bai Galactica tambe. Si, Manda mi recorda. anto mi tata entrevista e artistanan di Kòrsou nan ku ta bin promove nan CD. Anto mi Anto sa nan ta tene ki bin. bin Tropic di antemano mi ta bisa nan prome ku Bini nan bin Tropicana. bisa nan buska un vuelo mas lat anochi. Mi ta pone bo den un show grandi. Anto esei nan gusta no. E Boy Today mi a duna show pa mi. Kantidat di artista. Hasta mi a pone Catherine Fulop modela de. Mi ta kòrda esei Bo ta tambe, kòrda? sí. Catherine Fulop ta un Sí. great amiga di mi tambe. Anto un di e artistanan ku e E públiko tabata gusta mas, tabata atmirá mas, ku tabata haña mas aplauso, tabata Edgin Semeleer. Bo estatura, bo forma di kanta i bo hitnan ku bo ta tin e tempu ei. Sí, sí, sí. Ke men, Edgin, ami si tabata proud di bo e tempu ei, pasobra ora ku bo traha bo kanshonnan bo ta bini Boso ta sali kontentu. Claro, pasobra tabata un escenario masha importante mes Ya, pa ma mi, nos no? por a filme kon e Sí, tempo berdad, ta ne. potret so tin. Oh, bo ta mira kon e publico tabata lanta, duna Sí, aplauso, mi ta ta corda, wega. mi ta corda. Kla, kla mi ta corda tur e biahanan ku mi a presenta ei den. Awor di, ya, mi sa si mi ta bay konte den e programa di Eric Clemente. Pero bo mester ofo tambe ta un tiki fasioso ku nos, pasobra e manager tabata fasioso. Ok. Eh, Ken, Ken, mi ta corda mi. Pasobra nan ke usa e intermission. Pa. Pa hende bin ku jackpot. Ya, ya, pa nan gasta plaka Nan den gusta casino. ku mi ta bin ku show. Ya, mi stroba nan. Oh, mi bin ku Edsel, Payo, Juliet un bia. Edsel subi mesa. Edsel, Payo, Juliet, Kana dale, riba e mesa, dale man. ke awa. Otro kos así, kanshon, dale ke awa ke kore. Eric Lamel skucha kon ke ta Sí, mi mi muri. sigui. Anto, m'a traha un deal, anto, Ufo bisa mi tene kita, un kanshon so e por kanta, na un mas, pasobra. Anto, kuantu el a kanta? No, ma trae plan ku Eric awa, mi di ku Eric tene ki un kanshon, ami ta bin ki awa aki pa un kanshon. Wak e koki e ta e ta kusa ku un otro kanshon, anto laga e públiko grita pa dale ku awa. Ami ta bai bisa e públiko, bo sa ke mas? Eric di, manda mi bisa e públiko, bo sa ke mas? E públiko di, Pone. Dale ku awa, traha plan ku Edson. payo ku awa pa traha, mi di ku payo tene ki. Mi bisa esei ku nan no ta keha, mi a bisa tene ki. Ultimo, ultimo cancion, bo ta wari ora e publico grita si nan kia bo, ok? Ok, bon. Anyway, m'a trae plan bon cu Eric Lemea. Eric e, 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 payo cu sa da su cona, e payo ki ta un showman tambe, no? Sí, mi ta Da, da, corda. da, ki, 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 pero ta rek e show mucho largo tambe, no? Sa e pompa e cos. Ora cu el a caba, e publico a grita ke coni, mi ta bira ufo. Kla, basta. I ki putsa hasi ori? Mi wòrdu ku ofo to. Ami ta deal ku mi públiko. Bo sa ke mas? Klaro. Grita ripítolo, ke mas? Boso ke, nos ke mas? Boso ke dale awa, dale awa, público. El a kuminsá di bea. Diki, Erika pone muzik. Awor, Pero ta un éxito. E ta un éxito, pero ora bingo kaba na Scoresby. Pa kuantu dia? Ami ta acuerdo. Ma bin bek si. Despues kuantu tempu? Claro, no mucho pasobra, bo esa Luis a caya den. Ya pues, nos papiando di yen cosnan di escenario, di, Ay, di, o sea. di columna, etcétera. E tin hopi historia mas cu Jan Putz por conta, pero nos ta basi un hora caba papiando. Riba un aspecto mas personal, Putz. Mi a conoce Jan Putz riba escenario, mi a conoce Jan Putz haciendo diferente show. Ya puso a sera ami, por ehempel, conoci cu hopi otro artista, duna mi hopi oportunidad. Pero na algun ocasion tambe mi a wordo hiba pa canta Happy Birthday pa Ah, e correcto. personanan di mas importante pa Jan Putz. Esey ta ta Kico Jan Putz su yunan ta significa pa Jan Putz? Mi yunan? Pasa nan a bira grandi. Kico nan ta significa pa Esey pa ta Putz? ta mi yu ta mi yunan bo tin cu puntra. No, kico nan Ah, ta ah. pa Jan Putz? Si, pa No, Jan no, Putz. no, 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 no. Ta dos bunita regalo Dios a duna mi. Ama kere Kiko mi yu, no, no, mi yunan ta regalo grandi. I mi, mi ke gradisí nan tambe pasobra mi bida tabata muchu hopi afó, masha hopi afó. Ora mi bai Miss Universe e tempunan ei ta un luna mi ta keda pa duna, duna andishon. Bo sa, mi ta gusta e trabou ei, no ku ami no ta sa nada, nada. No papia mi di e parti di beyesa, ku shimis, ku kanamentu. Ami ta bai pa pusha nan den e periodistanan ku ami ta manda nan. Anto nan ta yama, esei ta mi trabou, duna nan exposure. Anto konosé e paisnan, anto asina mi a konosé hopi pais, pasobra mi ta haña sponsor, pasobra mi ta hasi un bon trabou, mi ta duna bon atenshon. Ya, mi a logra ku Tariq Mansell den sentido, no ku ami a logra Tariq, pero ami tabata tei. Werner Vazquez na Kòrsou. Hermanito ku mi, Hermanito tambe ta un persona ku hopi bia viaha, e por konta bo hopi tambe kon mi ta ayabounan. Anto Werner Vazquez tambe nos a push'el, el a sali den finalista. Anto Werner Vazquez ora el a sali finalista di Miss Universe diesnuebe noventa i shete, Kòrsou a invitá mi, pasobra ami tabata manda tur e notisianan pa Radio Hoyer. Richtal Maduro, esun ku ta MC di Festival di Tumba. Ami tabata mand'é e tempu e tabata e ta tin un sintonia grandi e tempu ei. Anto ami tabata mand'é tur kos di Verna. M'a build up Kòrsou i mi ta tin e suerte ku el a kai. Gobièrnu di Kòrsou a invitá mi ku hermanito ku ful di famia nos a bai keda di un hotel, ai mi ta kòrda e nòmber. Na Kòrsou? No, na Miami. Ah, oké. Hotel ku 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 nan a bisa ku hasta Bill Clinton tabata keda den. Ok. Nan a duna nos un tour, nos a pasa tur e kamindanan ku Bee Gees ta biba, tur e artista grandinan a eksperensiá ku Herman. Herman tin tur e grabashonnan. Nos a haña un trip A1, tres dia largu na Miami. Anto ora nos a bai Alem, tapijt kòrá nos a wòrdu risibí na Kòrsou. Na airport. Prensa ta bin kombersá, bin entre. Ya, esei ta e Tabata algu trabou, bunita. Claro. Esei ta dos tapijt kòrá kaba. Pasobra ku ta rinda mi ora ban yega nos a haña tapijt kòrá. Easy, easy. E di tres, esei ta un historia grandísimo na. Zizi Lee? Esei ta un Pero, historia. pero bek na yunan, Putz. Nan nunka a reklamá? Esei mi ke ben ku bo, kada bia mi ta afó. Nan ta reklamá? Bo, nan ta sinti nan proud tòg, pasobra mi ta den publisidat. E hendenan tòg ta, bo sa, nan ta elogiá nan, pero nan ta hopi proud di mi, klaro. Pasobra mi a nifiká hopi kos pa nan tambe. I pero nan tambe tin nan kaminda di kana. Pasobra básikamente nan mester a kompartí nan tata ku ku míles di hende pa hopi aña. Jan Putz tabata un, ta un figura públiko. Wak, ora mi ta na Aruba. Jan Putz ta un figura ku ku a biaha manera Jan Putz a bisa. Sí, pero ora mi yega Aruba. Tempo ta. Tur weekend mi ta bai laman ku nan. Di tur e potret. Tur weekend bai laman, nan ta bai ku mi tur kaminda. Te awe nan falta nada pasobra. Dia ku. Loke nan mester, nan ta bini, saka mi, mi ta yuda nan. Aña pasá ku Jan Putz a haya aksident, e tabata hopi duidelijk kon kon hopi nan ta stima Jan Putz. Correcto. I kon nan tabata einan pa pa kuida Jan Putz. Si, Jadir tabata na Colombia e anochi. Si. El a sufri pasobra e kere bini. Si. I Jadien, e aksidente a pasa praktikamente kasi pa mi lora bai su kas. Su kas, ok. Anto el a bin. Ja. I e bunita di Jadien ku Samuel ku ta. tata di mi nieta. Nan a hinka mi den, despues di accident, nan a pone mi den Rio un siman. Ok, despues di hospital. Si, pasobra. Ya, ya. Bo sa, anto despues di esei mi a bai Qatar. Ok. Esei ta algu a nifiká, a nifiká, nan, nan tabata pa mi i ami semper mi ta pa nan, kiko nan pidi mi, mi ta ei pa nan, nunka mi a nenga nan nada. Den e trayektoria aki di di mas ku tres dékada di eksperiencia i Jan Putz a konosé asina hopi hende, pero den e proseso aki mi ta imaginá ku Jan Putz a siña hopi tambe. E sakrifisio ta grandi, manera bo ta bisa pa bo famia, no, pa bo yunan. Pero pa bo tambe bai dilanti, no. Pero nos tur ta pasa den cosnan den bida, Jan. Ya, nos trabou ta manda un Positivo y negativo. Pero un piloot, no, nos tin cu viaha, nos tin cu bay. Si mi puntra Jan Putz, kende ta e, kende Jan Putz ta considera como e mentor di Eddie Peterson? Kende, kende ta, kende Jan Putz ta considera como e mentor di Jan Putz? Tin, tin mentor? Hopi mentor mi tin. Ah, varios. Cua ta e nombernan cu ta bini na mente? Mi, e mentor E mentor mes, un di mi mentornan ku mas sigui el for di Aruba i for di Kòrsou pa mi por siña kon ta papia ta Gonzalo Cuales. I esa tambe, mi ta bon amigu kuné, mi ta mi ta yam'é, mi ta bishit'é. Anto difunto Ruben Garcia tambe tabata un mentor pa mi pa siña mi artikulá i su forma di, bo sa. Di di presenta den diario den den diario mi ta tin mi mentornan tambe un Nelton Yubi Jossy Jossy tabata un mentor grandi pa mi awor aki mi mentor di mas grandi mi ta mi por bisa bo ta mi tin Metacorp Nan ta un di mi mentornan mas principal awor aki. Nan ta manera bo ta haña meneer Eduardo de Veer, Eddy, Eddy, meneer Eddy de Veer, bo ta haña Gerardo. Nan tur ke mi bon. Nan tur ta. Sí, esei ta hopi. Nan tur ta. Ta hopi riparabel, no? Nan ta duna mi bon conseho. Bo tin un Wendel Bennett, tremendo mentor. Mi tin un Robert Carrasquero. Ta hendenan ku ta ègt sostené Jan Poets den. Kiko mas si fout riba Facebook, kiko, kiko. Ja, ta duna konseho. Di ki mi skibi un kos di politik o kiko, no, osea, Esei tambe tin, nan ke protehá mi. Klaro, so nan kier pus bon, Promé mi no ta komprondé nan mensahe, pero awor mi a siña komprondé nan mensahe. I Eddie semper tabata duru ku mi, duru, duru, den ku mi ta ta pensa, ah, mi e ta gusta mi, e kier mi bon, pero no, despues el a papia duru ku mi. Anto mi a siña hopi ta fo'i nan. Pasobra nan ta mira, nan ta mira kosnan otro, no? Sí. Ah, nos ta mucha kaya, nos ta wòri ku nada, Ja. nos ta drenta den e mundu aki, bo sa, pero nan ta mira ya, nos a yega na tal nivel i nos ta representá tambe kompanianan. Klaro. Anto nos no por skibi kiko ku ta riba Facebook Ja. òf bo sa drenta den kuenta di politik, Ja. buska problema, buska, E kone ama stop. Awo- Riba Facebook bo ta yami Ja, den kone mas. Polemica, ja. Na. Awo papiando di combersa, combersa hopi etcetera. Honestamente aña pasa fin di october comienzo di november mi ta pensa hopi riba riba Jan Poes cu Ruben. So boso tabata den den hospital e meun dianan. Con con e conversacion entre boso tabata bay e dianan ey? Sa poco di poco di mi a bisa un señora cu ta ta corda mi den bingo. Anto el a corda mi di cu e difunto Ruben, el bisa mi, si no ta pa bo, nos no tabata sa mes cu Ruben tabata den hospital. Ruben tabata tene ketu y ami tambe tabata bisa mi pa un observacion. Mi tin e voice di Ruben ainda, mi tin e voice, mi no sa si mi. No, e telefon ta ey. Mi por sa tin e telefon. E voice aki ta nifica hopi pa mi. Mi mi ta bai mi ta bai laga bo skuch'é. E voice aki, e e voice aki, ora mi a accident, e prome e e ora ku mi a te mainta nei mi ta kere, pero mi a spierta tog. Anto mi a wak mi mi a wak mi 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 whatsapp un rato pa mi yama mi mi yu. Yu, si. Anto mi a wak whatsapp Di Ruben. Difunto Ruben aki. Anto e wak si esaki. Aha. Mi ta bay pas'é pa bo skucha. Bo sa e esaki ta el a yena mi ku hopi hopi emoshon. Mi ta skuch'é na Qatar tambe ora mi a bai den avion. Bo sa e ta skuch'é. Bo sa e ta aki nan no? Abou e speaker ta. Abou e telefon. Si abou ta. Skuch'é. Ey Boots, ta ke pasa brother? Wow, mi ta laga bisa si bo ta doing good of den ki situacion bo ta. Mi tambe ta kiden. Laga bisa unda bo ta si bo hiwa bo of con kiko ta. Wow, desgracia nan kita core rond tur hende hoy. Keep it up. Ora bo scucha Ruben, e tabata den mi studio un par di siman patras. Sí, el a konta mi. Lokual a shòk mi, a invit'é pa mi hasi programa pa nos rekordá difunto Etty Toppenberg ku Trio Huasteca. El a bin pa wak e lugá, anto pa pasu mañan e bin hasi entrevista. Tur a bini pa nos wak e lugá, pa nos set up. Ora ku Ruben a yega, el a yama mi, el a yama mi pafó kaba, mi ta sinti e stèm straño. Ora mi a sali pafó, Anto ora Treisha tresé, anto ora ke el a baha ku e tanki, mi kurason a kibra di e momento ei kaba. El a bin ku e tanki, mi tin e potret den studio, el a bin ku e tanki, anto nos tur a bisa wow, nos no a spera esei. Anto paso mañan el a yama mi, el a kaba hasi su programa, mi di no e ta kansa e por bin, mi di no Ruben rustig, mi no ta sa ku bo ta ku tanki, so relax bo kurpa. E mesun siman e mai accident. Mi no tabata sa keda den hospital. Ora ke el a yama mi, e ora mi a bai. Mi mi mes a bai saka dje. Mi mes a message dje, mi a yam'é. Mi di kua kamber e ta, mi a bai saka dje. E di no, ta observashon, saka potret kuné. Enton mi di kuné, mi ta bin mañan, mañan bo ta hasi aña. Bèrdat, e ta hasi aña mañan. Mi a bai mañan saka dje. Ma bai, ma bai su blasi 70 aña. Ma drenta, ma punta zuster na e di no, e, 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 e ta den kamber. Ma ora ma drenta, e no ta ei. Anto esun ku ta kuné a bisa mi e ta den baño. Ma sinta warda basta rato, sinta ward'é. El a sali. Ami ta imagi, ami por, mi ta kere ku den baño e momento e tabata yora. El a ta, el a ta, el a, mi, pasobra el a sali hopi tristu. Ora mi a wak e, mi Rubén pabien ho, 70 aña. Pasobra ami ta keda bo e impresion ku ta un observacion el a bin. Pasobra el a reclama mi un biaha ku mi a manda un pronto recuperacion pa Robert Shandor, Etty ku Rubén, tres figuranan ku ta sufriendo kibrante di salud. Anto el a yama, el a yama mi, e di e di ku mi saka mi for di e lista ei. Ami ta bon bon mi ta. Bon bon mi ta rekuperando. Mi di kuné ok sorry mi ta sa pero mi no a skibi. E di no pero hendenan kere ke ta malu. Mi di ok. E ora mi a haña surprise ke ta den hospital. Bo komprende? Anto. E di no ta observacion, anto e dia ku el a hasi aña, el a ma keda ward'é, el a sali for di e kamer, ma keda ward'é, sali for di e kamer, e di konta puts, bo mira e tabata don, mi di kuné Ruben mi sa ku bo ta kibrá, mi sa bo ke selebrá, semper bo a selebrá bo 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 happy birthday ku fiesta grandi, awor 70 aña mi mi sa ku bo ke selebrá na grandi, bo wòri bo, bo di ta observacion, aki poko dia bo sali no fiesta grandi nos ta pone pa bo. E e no ta echt e Ruben ku ta ta, bo sa. Anto e mucha muhé, e verpleegster ku a bin duna el e Infuus? infuus. Anto el a el a bisa mi esei e ta un ex Miss Universe, mucha muhé Garcia ku ami ami no a sa pasobra mi mi no a kubri Miss Universe hopi tempu. Ami no ta sa mi ku ta e mucha muhé ta ta Miss Universe. Anto e ora mi a saka un potret di dje e mucha muhé, ex Miss Universe. Esei tabata e ultimo potret. Ultimo potret. Si, esei tabata e ultimo. Pasobra, mi a keda kombersá kuné, mi tabata kombersá, su yu muhé a yega. Su yu, su yu ku ta kasá ku Franken, ta kòrda? Jelian. Jelian. E a yega, manera ku Jelian a yega, nan a brasa otro, ami a bisa Ruben, bo sa, Mi ta bai duna bo sen privasidat. Bo hasi aña, bo yu bin serka bo, e tempu ta kòrtiku, ora bo ora bo kaba, dal un kòl pa mi bin serka bo bèk. Nos a dispidí. Paso mañan abo a bini. Mi ta kòrda abo a bini, mi di kuné, mi di ku ban wak Ruben. Ku mi yu muhé, Jadian, kòrda nos a. yega pa bai wak Ruben, Treisha bin, Treisha tabata na na e bali. Anto el a bisa nos ku no por pasobra Ruben, dòkter ta, e ta den trato ku dòkter na e momento ei. Bon, nos no a ègt, osea, kere. Ku e lo ta asina. Juist, nos a respetá tòg. Klaro, sí, no, pero nos no a kere ku ta asina èrg, sí. Paso mañan el a drenta, e anochi el a drenta intensive care. Ja. I paso mañan. El a fayesé. Ah, mi koe tabata manera un kos, Edwin, tabata manera un kos, e ko, bo a bisa e señora tambe, e aksidente aki a pasa, Tabata destiná pa mi bai duna Ruben Su despedida. su despedida. Ya, mi ta e úniko den mi ke ben den den prensa òf den tur su amigunan serka òf whatever. Ku tabata einan así. Juist. A aba hera dun'é su último despedida tambe. Awor nos ta nos ta menshoná e palabra despedida ei, no? E momentonan asina ta rekordá nos kon ku bida ta pasahero. No, I i ku Segun ami na final basicamente nos tur ta storia nos ta nos ta. Exactamente. Nos ta un storia y y y ta keda nesnan na bida con nan ta sigui conta e storia ey. Ami semper mi ta bisa Edwin e bida aki ta un pelicula y ta depende ki rol Dios ta duna nos. Awo e pelicula di Jan Poots aki no ora cu e e e caba ora cu fisicamente Jan Poots no ta ey mas con Jan Poots ta desea di wordo recorda? Pasobra mi ta kere e potretnan e tur e locual cu mi tin ey. Un poko di Glenn Penaston ta ta bisa mi. Glenn Penaston e ta un promotor di fiesta, di di e tin su programa tambe. El a bisa mi ku ku dia mi bai e e rekuerdonan lo keda pa pa hopi aña mas. Awe mes mi ta entrevista nos a pasa e rekuerdonan di Ed Puchon. Kaminda nos a yega den e space shuttle, kaminda nos a pasa entrevista e astronautan, lokual Ed Puchon a hasi pone wide field camera den espasio, pone Aruba box den espasio, ku awe tur e kosnan ku nos ta hasi aki ta a bira mas fásil. Bo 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 ta bo ripará ku esei ta un pregunta mi a puntra mi. Bo ripará ku ora nan a pone wide field camera ku e tin parti den dje kon tur kos a bira fásil? Sí. Bo mira tur Sí, sí, sí. e WhatsApp, tur ku a bin, tur ku a bini, tur ku a bin. Esei ta e trabou. Pues, Partinan di e wide field camera. A traves di, ya, e grabashonnan, e potretnan, Jan Poots ta de, esei ta e legado ku mi ta imaginá Jan Poots lo ke laga atras. Bo E sa. manera ku Jan Poots lo ke a keda wòrdu rekordá. Awèl, mi tin, e potretnan mi tin nan. Edwin, bo sa, tin un pregun, tin un, tin un pregunta ku nunka tin un kontesta. Ja. Unda nos ta bai, no tin kontesta. Tin poko di e, e, fisioterapia a bisa mi ku esi ta kere ku ora nos bai, bai nos ta bai, no tin nada mas. Ja, nos no sa. Mi di kuné, esun a bai nunka mi bisa nos. Korekto. Pero e forma ku nos a bini na e mundu aki, Mester tin un otro forma ku nos mester Continua. Continua. Yeah. Pero un kos mi ta bisa bo ya, si mi mester nase bek, mi mi nase ki banda nan, pero no banda di Israel, ni Palestina, ni Ukraina. Yeah. Ma bai Rusia si. Pero ya. No, Okay. pero e lugar ni e hendenan, Edwin, loke nos tin un bida aki nan, ma bai hopi dje lugar ni Cuba, Nos tin un bon biba aki nan, right? Compa compara anto cu con cu Jan Putz a mak mee. Pero No, no, nos bida ta increibel bendiciona. Ja. Awo papiando den esey, den den e den e espirito ey di di bida ta bendiciona y Jan Putz ta cu bida ainda. Nos a nos a biba cu Jan Putz, por ehempel e E accident nos ta mira cu Jan Put su man ta recuperando, pero plannan ta sigui, proyectonan ta sigui. Kico ta e proyecto mas grandi cu Jan Put ta trahando riba dje awor? Sa, Edwin, e ta un bon pregunta y ya, e contesta aki, asina aki so mi por bisa bo. Mane mi por bisa bo, mescos cu ora nos bay nos no sa unda nos ta bay, Ta meskos ku mañan habri, nos no sa kita e pasa mañan. Yeah. I ami a yega na un edat awor aki ku mi hasi tur lokual ku mi kier a hasi, tur mi deseonan a wòrdu kumplí, orashon, orashon, pakiko ku bo ta, pero orashon ta tene bo den kontrol. Emoshonnan por bin altu, bo por manda esaki, bo por hasi esaki, pero e orashon ta pone bo yega mas leu pa bo yega Na tal gravedad pa bo perhudica hende den partinan violento, pa bo bay prison, e nan no ta yega. Pero e bida aki ta un lucha no. E ta un lucha increibel ku e fe bo mester tin. E fe di bo mester bisa bo, mester duna bo e trankilidat pa mañan. Pasobra kere mi, bo por tin hopi, manera mi tin un proyekto di mi studio, prome mi a pensa, holo, yeko, ora bo kuminsá, no, e ta totalmente diferente i kosnan otro ta nase, asina ki kosnan ta keda nase, un klabo ta seka klabo, ke bo tin ku, tin ora bo tin ku, bo por proyektá. Pero no tur ora locual cu abo ta desea. Ta sosode. Tin ora ta bay mihó mes. Sí, sí. Cu mi bida ta, ami ta tuma mi bida, ya awo ki tin 67 aña mi tin. Cu mi, ami, un cos mi ta pensa si, cu mi dianan ta birando menos. Esey ta un fact cu bo no por, bo no ta, bo no por bay patras bek. Bo tin cu yega na e final. Ami ta sinti mi bon si. Ami no, Pues- ami no sa si mi ta e úniko hende den e planeta aki ku ta biba sinku shen aña. Por ta. Bon wak. Pero eri esei ta e plan grandi awor, right? E studio y by the way, Sí, e, e, e o sea, videonan ku m'a wak, e tur kos- potretnan tremendo ta Sí, pero mustra Edwin, nos. tur kos ta kambiando awor aki. Manera bo kuminsá ku algo, algo Ya bini tin wak. algo nobo. E, e bida aki no ta fásil. E bida no ta Cinco fácil. shen aña, putz. Nice. No, bon, ya. No, pero. E No, putz, pero. hopi, hopi great ku, ku nos por a conversa. Tin hopi mas cos ku nos por papia. Pero nos ta yegando na fin di e programa. Sin embargo, putz, mi tin binti pregunta mas. Ah, oh. Pero awo e binti preguntanan aki mi ta haci nan semper na final di mi programa. Mi ta expect di mi invitado ku e ta contesta nan gewoon lihe sin pensa. Binti? Binti. Ok. 20 fast fact questions. Nos ta cuminsa ku e prome di bia. Si e Jan Putz di awe por a bai bek den tempo i duna e Eddie Peterson di dieseis of diesshete aña un konseho, kiko e konseho ei lo ta? Siña ingles ku spañó mihó. Ok. Ki saus Jan Putz ta preferá riba batata hasá? Semper pinda. Pinda, ok. Si Jan Putz por a duna Jan Putz su mes un premio awe, ki premio esaki lo ta? E e e premio lo ta, e mihó premio ta danki na Dios. Danki na Dios, ok. Kua ta e artista internashonal na bida ku Jan Putz lo ke konosé ainda promé ku nan fayesé? E artista internashonal Ku ta na bida ainda, ku Jan Putz kier konosé ainda promé ku e persona fayesé. Shakira. Eh, ok. Pasobra mi tambe tonga futbòl. Ah! Awor, imaginá ku ta kuator di mardugá. Jan Putz ta buska un steak platter pa kome. Kua ta e mihó sous ku ta bai riba dje? Bo sa nan si mi ta duna bo un pasa. Cuatro ora di madruga nunca mi ta come steak plato. Bo sa e seis si di dies un or caba mi ta pone un stop riba tur. No, di dies or di anochi. Mas tanto salada mi ta come anochi. Ok. Eh. Cua se cua ta e snacks cu segun Jan Putz no por falta na un fiesta local? Un snacks? Cualke fiesta, cualke celebracion. Cua ta e snack cu no por falta? Bo, manera Jani, Janilo ta Sin huevo no tin fiesta. Awor imagina cu Jan Putz ta bezig cu Jan Putz su autobiografia. Ta ki titulo Jan Putz lo duna e autobiografia aki? Bon pregunta, esey si ta un bon pregunta. Jan Putz bendiciona. Jan Putz bendiciona. Cua ta e genero di musica preferi di Jan Putz? Mi stimu reggae. Mi stimu reggae. Bo bisa prácticamente, prácticamente mi stuma tur música. Wara, wara. E música mas ku ami ta stima ta e música ku ta den mi sanger. Sorry. Ma bai muchu lié, awor mi akòrda. E, e música ku mas ta den mi sanger, pasobra mi, mi tata ta franses. E música di zouk ei. Ah, Esei ta mi ok. esei ta e Nice. ritmo, despues reggae y despues tur locual ta di Aruba. Nice, ok. Pero wak, bo sa un cayorga tambe ta bon, un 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 tipico, depende. E, e, e momento. Juist, Ok. juist. Cua ta e entrevista cu Jan Putz ta mas orguyoso di dje te cu awe? Ja, cu Arthur Chung, Ku Juan Luis Guerra, ku Celia Cruz, ku ku Gloria Estefan, ku ken mas? Mi a yega entrevistá Ricky Martin den su inicio na Sábado Sesional. Mi a entrevistá Chayanne, mi a entrevistá tambe na Sábado Sesional. Mi a entrevistá ay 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 ay. E cantante ei ta tin un tremendo cantante. di cubano ei. Mi bai su nomber aki, pero mayoria di e cantantenan manera Holo, Tito Puente, El Canario, Oscar de Leon. Oscar de Leon. Sí. Pero tambe Pedro el Navaja. Pedro Navaja. Héctor Lavoe, no. No. Ese no ta Pedro Navaja? No, Pedro Navaja ta, ay, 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 di, di, di Panamá. Awel, esei, boso como logré? Bo logré la tema de trempan, bise, bise. Rubén Blades? Rubén Blades. Sí. El a dami entrevista. Mas hopi artista, Carlos Santana. Jammer ku hopi di e grabashon ei, bo sa nan a bai. Pero Ya, bo sa ku ken ta mi a su entrevista bibo y directo ku nan a bisa dia ku nan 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 a nan a kit'é for di e certamen di Miss Universe Alicia Machado. Alicia Machado tabata un di mi un di e Miss Universe nan. I un di e top entrevistanan pa Jan Putz? Alicia Machado ta un di e Miss Universe nan ku mas Controversial? Controversial. Ah, pero el a haya hopi atencion. Pero e ta esun cu a bende mas den den como e revista ey e revista manera Style Play Playgirl den. El a bende masha hopi bes. Alicia Machado mi tabata apoy'e tambe pasobra e ta venezolana anto el a para Serio? Tabata den un dje revista ni? Playboy of so? Un dje un dje revista den cu e cu a bende A bende mas cu su potret. Ok. No, pero Alicia Machado tabata, tabata. Pero si Jan Putz mester a scoge mane un e top Donald Trump, entries. e ta tin problema cu Donald Trump. Si. Anto, anto, anto ama yam'el, e ta den su camber na New York, du, el a duna mi entrevista. Esey tabata algo Nice. masha great pa mi tambe. Por ta el a haci'e tambe pasobra el a scucha Jan Putz grita Donald Trump den No, no, den pero, ballroom. no, pasobra wak, pasobra e, e forma como, como a trat'é tambe durante na Las Vegas, e a gana tarin, no? Claro, si. Pero semper mi ta bis'é, ey, Trat'é bon. Sí, sí, sí. E ta venezolano, tin hopi venezolano na Aruba, anyway. Pero el a trata mi bon na Viña del Mar, como bai cu Chichi Peralta, cu Ok. cu Delbert Cruz. E tabata e reina di Viña del Mar. Ok. Anto ora nan anuncié mi a bai seki bodyguard, mi di ki bodyguard dile Alicia Machado que el periodista di Aruba de Las Vegas está aquí. A tira un gamble. Anto el a bisa ta El a entrevistando. bin, el a bin te saka mi cuminda mi. Nice. Hopi nice. Nice. Su a resulta que ta keda den kamer hunto. Ban di nos tambe. Ma tope Ok. den lobby ta bai. Pero nice, nice. Next question. Ok, esaki no ta un reality show. Pas, pues jammer genoeg mi lo no por haci esaki un realidad. Pero ban bisa cu mi por tin un avion priva awoki na airport cla wardando pa hiba Jan Putz unda cu Jan Putz lo desea. Despues di e programa aki, ta unda Jan Putz lo bay? Cua destinacion? Bon pregunta. E avion ki lo yega unda cu ta? Bo sa unda mi ke yega awor aki? Mi ke yega na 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 esaki palestinonan y mi ke esaki ucrainonan y bisa nan ey ban stop e guera aki hombre. Ok. No mi ke anke ta imposible bo sa bo tin un deseo di yega e ban bisa nan Sí, papia ku nan. stop e guera aki hombre. Awor imagina ku Jan Putz a bai krea un t-shirt ku un slogan personal di Jan Putz riba e t-shirt aki. Kiko e slogan ey lo ta? No bisa un pais sin cultura ta un pais bashí, pasobra esey Jan Putz a us'é na 94. E ta keda Putz Aruba Putz Aruba unda ku nos Arubiano sobreviví ey Putz ta. Ok. Kiko na mi wak. Ok. Kiko lo ta Jan Putz su sales pitch pa bende un kopi kofi riba beach 12 or di merdia? Kofi, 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 kofi. Café, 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 café. Koe hari. Wat wil je? Koude koffie of hete koffie? Si Jan Putz por ta tin e opcion pa scoge un superpower, un superpoder, ki superpower esaki lo ta? Traha un, un, un stadion, un stadion grandi, cu tur cos aden. Un entertainment cu nos por tin nos cultura, nos banda musicalnan por toca, tur cos den un solo compleho. Ok. Un coliseum, semper mi a desea Pa un tur- coliseum pa na tur Aruba. cos por sosode den Mane dje. un, mane un, un, un Roberto Clemente na, na, na Puerto Rico, mane un, mane un Madison Square Garden. Ok. Aruba merece uno. Awor den, por ehempel, WhatsApp, ora cu Jan Putz mester bay usa e emojinan ey, e caranan geel ey, Ta kua ta esun ku Jan Putz ta usa mas? Bon, si ta kosnan di religion bo ta pone e E e man? E man. Ok. Si ta kosnan di amor bo ta pone e kurason. Un dje dosnan Jan Putz ta usa hopi? Bon, mas tantu mi ta hopi biaha bo ta duna kondolensia i bo ta duna happy birthday. Oh my God. Awor otro pregunta. Kiko e nòmber Eddie signifiká? Fast Eddie. Jan Putz sa? Bai ke tene e nòmber ei? Fast Eddie. Fast Eddie. No, mi tene di dje. Mas, Fast Eddie ta un di e e e Mi sa ke ta ta gangster of ke ta, pero masha famoso mes Ok. na Merca. Ke men pensa Jan Putz a haya nomber? No, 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 no. Ah. Awa nase ke nomber. Mi tin gana, Eddie. mi a tin gana sa dikon nan duna mi nomber. Awo, loke online ta bisa ku e nomber significa ke men wealthy friend, amigo. Asina nan ta bisa? Wealthy. Ah, bese. Eddie is a gender neutral name of British origin, Ah. meaning rich in friendship or Wow. wealthy friend. Well, nan papia. It is a form of Edward, derived from the Old English name Edward, which means rich or guardian. Wealthy friend. Wealthy Bon friend. amigo. Well. Ok, kiko Jan Putz lo preferá? Mas placa of mas tempo den bida? Mas amor. Ah, no, no, no. Entre dos na ei. Mas placa of mas tempo? No, ke ben. Ku tempo bo por come. Mas placa. Ke placa bo por come. Ok. Si acaso polis ta coriendo Jan Putz su tras, ta kico muy probablemente le Jan Putz lo a haci? Kisas mi duna recta a wezen. Ok. Vooral den retonnan ei. Den un roller coaster, unda muy probablemente Jan Putz lo ta sintá, dilanti, meimei of patras? Un roller coaster? Aña Dilanti, Ruso. patras, dilanti. Ah, dilanti, dilanti. Sí? Sí, Oh, dilanti. adventuroso anto. No, no, dilanti mi ta wak precies kon e kos ta bai, no. Awor imaginá den un guera entre Superwoman ku Catwoman. Cual lo gana? Superwoman con Catwoman. Nan dos? Ken lo gana? Ah, mi, esei si es un pregunta duro. Ultimo. Mi wak e pelea nunca. E recuerdo di mas precioso cu Jan Putz lo no ke perde si un dia e memoria laga bay. Cua ta e recuerdo ey? E, e. No, asina tanto bunita recuerdonan mi tin aki. Bo sa, mi nieta ku mi nieto, nan tin mi, nan ta e rekuerdonan di mas bunito ku mi tin. Ke men pa keda rekonosé nan Sí, Yuri. sí. Nan Putz, hopi dos. danki pa aseptá e invitashon. E e kompromiso ta traha ku mi lo bishitá Ye, den korekto. studio. Sí. Mi ke desea Putz pabien ku e 25 añanan di Putz TV. Bon, claro, pabien cu e 33 añanan haciendo e trabou aki cu hopi pasion. Edad di Cristo. Y y mi ta ansioso pa na 2025 nos celebra 35 aña di di Jan Putz den den farandula. Mi ta kere aki mi por papia den nomber di tur e artistanan local cu a haya oportunidadnan for di Jan Putz pa gradici Jan Putz masha hopi mes pa tur e oportunidadnan pa ta parti di nos exito, pa ta parti di cosnan cu nos a logra den bida. E komunidat, mi ta sigur ta agradesido pa tur e trabou ku Jan Putz a hasi i pa habri nos wowo ainda mas pa tur e trabounan ku hopi di nos hendenan a hasi rònt di mundo. Pues un biaha mas danki, pero pabien tambe ku e tremendo trabou aki Jan Putz. No, mi kier a gradisi bo tambe, mi ta apresia i abo ta siguiendo e meun ruta, no ku bo ta viaha pero Mare Hasi, pronto. hasi, hasi entrevista y motiva hende ta e cos di mas, Sí. mas bunita den bida. Ami semper mi ta bisa, mi a traha den diario un di, un di e corannan mas critico den historia na Aruba. Anto ora, ora bo, bo ta haña bo ta defende, pasobra nan ta manda cayon, bo tambe ta manda bo cayon. Pero laga mi bisa bo, ora bo critica un hende, no, Ora ami critica un hende ta e anochi mi drumi mas malo cu tin. Ora mi duna un hende elogio e anochi mi ta drumi mas feliz. Pues abo tin cu kies. Bo ke drumi feliz of bo ke drumi malo. Esey semper mi gusta haci bon na hende. Pero bida ta asina cu no ta tur dia ta dia di color di rosa. Bo comprende Arjen? Y sigui di e bon caminda ruman. Danki Putz. Bo ta un tremendo cantante Arubiano, bo tin un bos, bo a nace p'e bos ey y bo ta haciendo bo trabou Thank you y sir. cu tur bo shownan di fin di aña spera pueblo compara cu bo. Pero ami si ta kere ku gobièrnu di tur gobièrnu di Aruba mester koperá ku bo pasobra nan tin ku duna tur hende nan puesto ku nan hasi p'e. Dios a duna bo e don aki pa bo ta kantante i pa bo ta hasi bo programanan. Mi ta kere ku bo meresé bo apoyo pasobra no ta tur hende por pone e disponibilidat E abo ta un persona hopi inteligente, Edgel. Bo baña hopi trabou, bo por a studia, bo por a studia yega hopi leu, pasobra bo ta un hende, bo ta un hende inteligente. Pero Dios ke pa bo tin e trabou aki. Ke men, ami ta kere Dios mes lo percura pa bo. Danki Putz. Tur kos bon. Fist, power fist. Tur kos I bon. manera ku Jan Putz a bisa, ban purba hasi mas bon pa nos por drumi mihó anochi, pa nos por drumi felis. Mi ke desea bo un felis anochi, danki pa akompañá mi i mi ke ripití e mensahe, ban purba hasi mas bon pasobra nos tur ke drumi felis anochi i biba mihó ku otro. Bon siman, tur kos bon, den próksimo oportunidat, djaranson awo. Take care.